drugi tytuł mistrza świata, chociaż Polacy zawsze pisali pięknymi zgłoskami tą historię tego żużla. Dziwię się, że no naprawdę jest taki podział w tej chwili w Europie, że wiadomo, że najwięcej kibiców właśnie jest w Polsce. To jest sukces naszych zawodników, ale również sukces polskiego żużla, bo tą historię piszą sami zawodnicy, nie działacze, nie panowie, powiedzmy, jak to się mówiło w marynarkach granatowych, a zawodnicy. No i cieszę się z tego względu, że polscy zawodnicy udowodnili, że są najlepsi na świecie, a myślę, że będzie taka fala w tej chwili, że zawodników, którym należy się stawić Grand Prix, będzie coraz więcej. Właśnie, bo mieliśmy piękną historię, może małą mistrzów świata, ale doskonałych zawodników w przeszłości, ale myślę, że na przyszły rok mamy szansę, żeby tych naszych zawodników z najwyższej półki było więcej i być może trzech naszych reprezentantów ma szansę na to, żeby rozdawać karty w Grand Prix. Jak oceniasz szansę Janusza Kołodziej? Wspaniały zawodnik, w tym roku pokazał